Jæja, komið vetur, tóm leiðindi, golftímabili búið. En það engin ástæða til að láta sig leiðast. Það ótrúlegt hvað hægt að gera, bara með einföldum svona plastboltum, gervigrasmottu og bara litlu plási innandyra, þá má bara æfa sig heima og verða miklu betri næsta vor. Eða koma í tíma til mín. Það það besta. Nota veturinn vel, hér nokkrar hugmyndir. Góða skemmtun. Á veturna kjörið að æfa púttinn. Það gott að nota æfingastangir hlið við hlið. Akkurat að mikið bil að púttershausinn komist á milli. Eina gervihólu, það gæti bara verið glas. Stillum okkur upp. Miðum púttirnum beint á holuna og notum æfingastangirnar til þess að aðstoða okkur við púttsveifluna beint aftur og beint fram. Reynum að setja þrjá svona bolta í röð í holuna. Og í lok vetrar verður orðin miklu betra að púta og ég geti trúa því að það verður öruggur sigur í fyrsta vormótinu. Gangi ykkur vel.